Helo! Falle bod chi yn nabod ni o'r mega hit. Bara. Does dim amheuaeth am un peth. Ni'n rocio'r lockdown yma. Da ni'n real Cwarantin. Gan fod y siopau wedi rhedeg allan o fara, rydyn ni wedi penderfynu eich cyrwni chi yn Queens hefyd. Felly croeso i Cwarantin efo Osian a Betsan. Gutted bod y gyms wedi cael. Beth am ddefnyddio'r gwely fel trampoline? Lot o toilet roll yn tŷ. Peidiwch yn meiddio twtio achos maen nhw'n fwy gwerthfawr na like gan adran y Gymraeg glantaf ar Twitter. Fancy nostalgia? Beth am chwarae total wipeout yn yr ardd? Na fo. Teimlo'r awen? Beth am farddoni? Wal gwyn. Yn y bin. Ffenestr fawr. Tedi fel cawr. Chwarae Xbox. Crocs. Taid yn gwisgo crocs. Stuck yn y tŷ. Ennaid di. Ti mor dda. Mor dda. Mam yn cwcio gamon. Ennaid yn llon. Waw, mae yna gadar efo dy enw arno. Hireithi dros Mr. Urdd? Beth am gynnal eisteddfod bach eich hun? Cewch y drysau yn y cefn. Diolch. A nawr, ar goll heb rhwg nofio, beth am mynd â nofio lengths yn y bath. Ydw. Eisiau rhywbeth newydd? Beth am stargazing? Teimlo'n gerddorol. Beth am pigo lan o fferin? Diolch fawr, croeso. Diolch. Ydych chi'n gofyn pam? Beth am ail-greu ffilm iconic? Just dudwch pam. Pam! Ond please, peidiwch torri neu deio eich gwallt eich hun. Yn lle hynny, beth am wylio fideos bygio a dilyn ar TikTok ac Instagram? Gwyn yn y bin, ffenest fawr, tedi fel cawr, chwarae Xbox, taid yn gwisgo crocs, stuck yn y tŷ, enaid di, mam cwcio gamon, enaid llon.